Kanto ka na? Kanto ka na? Oo, kanto. Nak, kanto ka na, nak? Okay, nanto ka nga talaga. Anak, kanto ka na? Anak, Kain. Kain. Aduh, kawawa naman. Aduh. Puyat na puyat talaga, nagtrabaho to kagabi. Kain, potpot. Kain, potpot. Kain, potpot. Bawal pala istorbo yung nagalit. Kain, pot. Tulog. Multivitamins plus minerals, plus energy, plus immunity, plus strong bones, plus sharp mind, plus good eyesight, plus healthy skin. Kain, potpot. Oo naman. Sige, sige, ayan. Ayan na.